ini lakma sono nangka burui ngai ajai phaye sakni apon bufa baino tini bithi chari bwthar kha khulumba tini ang norokni support bani ang tini asuk jara phaisa phaike te bwskango himna bagai te bunorokni support nangwa phaidingke tini ni main topic thanglaina tini ni main topic ka ekdom khairok susu topic norok puilani simi phaithak jara nai tongi norok video ni script tapit omo patimung wngkha khowai behelo barini tei buphano Bwthar Kha Buphani mung wngkha tia sarjawan rothindro debroma o Cherai Khowai Bwthar jaknai umor wngkha 1.5 year eba 1.5 bosor tabuk o Cherai ni buma wngkha bihi kusu o Bwthar Kha Buphani tini dui songsarni bubagrabo tini kok silchajaka bihi kusu eba bini bwsajakni jotoi 1.5 bosorni Cherai Bithi Chari Bwthar Kha notui tini bihi kusu kok silchagate bwsa burui hamjage hinai nijini apon buphano nijini bwsano Bithi Chari Bwthar Kha hinai tini obo simia agibo te khoroksano Bwthar Kha hinai tini kok silchama kawi theke srai bihi kusuni tini kongno sake kok khorchani kalaio bwskangni somairagobo onekta bwsa burui no hamjage hinai kwbangma jaga bwtharo kosto rio chatogo pitogo abo hai kamani mangli kwbangma kawi phema nugjaka tini naidi chwng wansukmung naikhankhe bwsa chlabo kok no bwsa burui bo kok no